Hello teacher, my name is Diana Stephanie Mejia Almanzar, and in this time I will be doing a presentation from chapter 24 to 34 of Professional English in Use in English and Spanish, Session 3. Unit 24, Infection, Fever. A medical student had made some language note on a case report. Case 45. A 24-year-old man presented with a fever which he had had for 3 days. On the third day, he had had a severe attack of fever with sweating and rigors. The only past history of relevance was hepatitis. For 4 years earlier, the glandular fever infection with Einstein virus at the age of 18, he had returned from Africa 3 years previously. Microorganisms. Infection differ from other diseases on a number of aspects. More importantly, they are caused by living microorganisms such as viruses or bacteria that can actually be identified through establishing the etiology early in the illness. Many of these organisms included all bacteria, are sensible to antibiotics, and most infections are potentially curable. Unlikely, many non-infectious degenerative and chronic disease communicably. In another factor which differentiates infection from non-infectious disease, transmission of pathogenic organisms to other people, directly or indirectly, might lead to an outbreak of epidemic. Finally, many infections are preventable by hygienic measures, by vaccinate, especially leaf attenuate vaccines such as rubella vaccine, or by drug prophylaxis, for example, chloroquine to prevent malaria. Microorganisms include bacteria, viruses, fungi, protozoa such as the parasite that cause malaria. Another general word for these pathogens is microbes. A patient often refers to microbes as germ or bones. Notice the common expression for acquiring is infectious disease. Could you have caught? Could he have caught some disease from the dog? Could he have picked up some disease from the dog? Sources and spread of infection. Here is an extract from a medical textbook. Infection might originate from the patient endogenous, usually from the skin, nasopharynx, or bowel, or from outside sources, or exogenous. Often, another person who might be aiding or referring from an infection or carrying a pathogenic microorganism carry are usually herpes and might harbor the organism in the throat, for example, diphtheria, bowel salmonella, or blood hepatitis B or HIV. Non-human sources of infections include water, example cholera, milk, example tuberculosis, food, example botulism. Animal example rabies, beer example psittacosis, and also the soil example Legionnaires disease. The incubation period is the period between the invasion of the tissues and pathogens and the appearance of clinical features of infection. The period of inactivity is the time that the patient infectious to others. Infecciones, fiebre. Fiebre. Un estudiante de medicina ha hecho algo de lenguaje, de
un reporte de algo sobre un lenguaje de reporte. Caso 45. Un hombre de 24 años presentó una enfermedad que había tenido durante 3 días. Al tercer día había tenido un fuerte ataque de fiebre con sudoración y escalofríos. El único antecedente de relevancia fue hepatitis 4 años antes y glandular, infección por virus Epstein-Barr. A los 18 años había regresado de África 3 semanas antes. Microorganismos. Las infecciones difieren de otras enfermedades en varios aspectos. Lo más importante es que son causadas por microorganismos vivos, como virus o bacterias, que generalmente pueden identificar, estableciendo así la etiología de una etapa temprana de la enfermedad. Muchos de los otros organismos, incluidos todas las bacterias, son insensibles a los antibióticos y la mayoría de las infecciones son potencialmente curables, a diferencia de muchas enfermedades crónicas y degenerativas no infecciosas. La transmisibilidad es otro factor que diferencia las infecciones de las enfermedades no infecciosas. La transmisión de organismos patógenos a otras personas, directa o indirecta, puede conducir podría tener, finalmente, muchas infecciones se pueden prevenir con medidas higiénicas, con vacunas, especialmente vacunas vivas atenuadas como la vacuna contra la rubeola o con profilaxis farmacológica. Por ejemplo, cloroquina para prevenir la malaria, incluyen hongos protozoos como parásitos que causan la malaria. Otra palabra general para estos patógenos es microbios. Los pacientes a menudo se refieren a los microbios como gérmenes o insectos. Ah, Um, enfermedad infecciosa. Alguna enfermedad del perro, atrapado o recogido, fuente y propagación de infección. Aquí hay un extracto de un libro de un texto médico. La infección puede originarse en el paciente endógena de la, endógena de la piel, nasofaringe o intestino, o de fuentes externas exógenas. A menudo otra persona que puede estar sufriendo de una infección o portadores de microorganismos patógenos. Los portadores suelen ser sanos y pueden albergar el organismo en la garganta, por ejemplo, difteria, el intestino, salmonela o sangre, hepatitis o VIH. Las fuentes de infección no humanas incluyen el agua, por ejemplo, cólera, la leche, por ejemplo, tuberculosis, los alimentos, por ejemplo, botulismo, los animales, por ejemplo, rabia, citacosis y también el suelo, por ejemplo, legionela, enfermedad del legionario. El periodo de incubación es el periodo entre la invasión de los tejidos por patógenos y la aparición de las características clínicas de la infección. El periodo de inactividad es el tiempo en que el paciente es infeccioso para los demás. Unit 25, mental illness, physiatric disorder. Physiatric disorder can be divided into organic and functional dementia. Is a mental disorder due to organic brain disease. The component for form of the dementia is the associated is the associated with old age as a senile dementia. Disorders in which others is not obvious pathology or anatomical change in the organ are termed functional. These are described below. Substance abuse. Abuse of a substance means using it in a way that is harmful. The commonest form of substance abuse are alcoholism and drug abuse. Affective disorder. Here is an extract from a medical textbook.
Affect and mood are similar in meaning and refer to the emotions. For example, happiness or sadness. Affects tend to be used for temporary emotion and is expressed through manner of speaking, facial expression, or behavior. Boo is used to refer to a more permanent emotion state. The most common form is of affective disorder. In depression, the symptoms of which are poor appetite or significant weight loss, sleep disturbance, for example, insomnia, inability to sleep, fatigue, loss of energy. Physiomotor agitation, excessive movement in thought, or psychomotor retardation, slowing of movement and thought, loss of interest, is in stimulating activity, decreased ability to think and concentrate, feeling that one is of no value to others, or that one has done something wrong. Recurrent thought of death or suicide. Five five or possibly four of the above symptoms occurring nearly every day for the last 2 weeks. Continue imagine depression. Neurotic and stress-related disorder. An example of neurotic disorder is obsessive compulsive disorder. An obsession is an idea that is so persistent that it interferes with the patient's life. A compulsion is an abuse as obsessive idea that forces the patient to act even though they recognize that it is unnecessary. A common form of this is compulsive washing of the hands. Stress is a feeling of being unable to cope. It can lead to anxiety or fear of problem. A sudden attack of anxiety is called a panic attack. Other type of functional disorder does include behavioral syndromes associated with psychological disturbances such as eating disorder of adult personality and behaviors, for example, personality disorder, mental retardation, delayed mental development, schizophrenia, and others disorder in which there are delusion-based belief. Enfermedad mental. Trastornos psiquiátricos. Los trastornos psiquiátricos se pueden dividir en orgánicos y funcionales. La demencia es un trastorno mental debido a una enfermedad cerebral orgánica. La forma más común de demencia es la asociada con la vejez. La demencia senil. Los trastornos en los que existe una patología obvia o un cambio anatómico en un órgano se denominan funcionales. Estos se describen a continuación. Abuso de sustancia. Abuso de una sustancia significa usarla de una manera que es dañina. Las formas más comunes de abuso de sustancias son el alcoholismo y el abuso de drogas. Trastornos efectivos. Aquí un extracto de un libro de texto de medicina. Afecto o estado de ánimo son similares son similares y se refieren a las emociones, por ejemplo, alegría o tristeza. El afecto tiende a usarse para emociones temporales y se usa para hablar, expresión facial o comportamiento. El estado de ánimo se usa para referirse a un estado emocional más permanente. La forma más común de trastorno afectivo es la depresión, cuyos síntomas son falta de apetito o peso significativo, pérdida de sueño, alteración de sueño alterado, por ejemplo, insomnio, incapacidad para dormir. Otros tipos de trastornos funcionales, estos incluyen
lo que es, por ejemplo, trastorno neurótico, que es el trastorno obsesivo compulsivo. Una obsesión es aquella que es tan persistente que interfiere en la vida del paciente. Una compulsión es una idea obsesiva que obliga a un paciente a actuar aunque reconoce que es innecesario. Una forma común de estos es el lavado compulsivo de las manos. El estrés es la sensación de no poder hacer frente a una situación. Puede provocar ansiedad o miedo a los problemas. Un ataque repentino de ansiedad se llama ataque de pánico, agitación psicomotora, movimiento y pensamiento excesivo o retraso psicomotor, ralentación del movimiento y del pensamiento, pérdida del interés, disminución de la capacidad para pensar y concentrarse, sensación de que no tiene valor para los demás o que ha hecho algo malo, pensamientos recurrentes de muerte o suicidio, o posiblemente, o sea, Ah, 5, posiblemente 4 de los síntomas anteriores. Castra casi todos los días durante al menos 2 semanas. Castrar casi todos los días durante al menos 2 semanas constituye la depresión mayor, síndrome de comportamiento asociado con alteraciones fisiológicas como trastornos de alimentación, retraso mental, desarrollo mental retrasado, esquizofrenia y otros trastornos de que hay delirios, falsas creencias. Unit 26, the nervous system 1, sensory loss. The central nervous system controls the sensory and motor function of the body. Disease of this system therefore lead to loss of some of these conditions. Function, hearing, loss, deafness. Other symptoms, bursting of ringing in the ear. Fusion, sign, loss, bleakness. Other symptoms, double vision, diplopia, blurring, loss of the visual acuity, clarity of the vision. Function, sensation feeling, blues, numbness, anesthesia. Tingling or pins and needles. Parasitize. Function, balance, loose, untasteness, ataxia. Other symptoms, dizziness, vertigo. Motor loss. Motor loss symptoms and signs include weakness, loss of power, paralysis, complete loss of power, tremor, involuntary rhythmic movement, especially on the hands, abnormal gait, unusual manner of walking. Speed may also be affected, for example, with hoarseness, a rude deep voice as in a vocal cord paralysis. Slurred speed means poor articulation in a cerebral disease. Loss of consciousness. Patients might describe sudden loss of consciousness in a number of ways. I passed out. I had a blackout. I fainted. I had a fit. I have a seizure. I had convulsion. Fit, seizure, and convulsion are all used to refer to violent involuntary movement as an epilepsy. Doctor may say, when do you lose consciousness? Here is a passage from a textbook on the cause of loss of consciousness. The principal differential diagnosis is between an epileptic fit and a syncopal attack of fighting a psycho. Is a sudden loss of consciousness due to temporary failure of the cerebral circulation. Syncope
is distinguished from a seizure principally by the circumstance in which the event occurs. For example, syncope usually occurs whilst standing under situation of severe stress or in association with an arrhythmia. Sometimes a convulsion and urinary incontinence, loss of control of the bladder occurs even in a syncopal attack. Thus, neither of these is specific for epileptic attack. The key is to establish the presence of a set of prodromal symptoms or symptoms that occur immediately before the attack. Syncopal episodes are usually presented by symptoms of dizziness and lightheadedness. Uh, in epilepsy, people might get a warning known as aura that an attack is going to happen. El sistema nervioso 1. Pérdida sensorial. El sistema nervioso central controla las funciones sensoriales y motoras del cuerpo, por lo tanto, las enfermedades de este sistema conducen a la pérdida de algunas de estas funciones. Funciona, escuchar, pérdida de la audición. Otros síntomas son zumbido o timbre del tanso. Función, vista, pérdida, ceguera, doble visión, diplodia, que se ve borroso y pierde la capacidad de la visión, de mirar con una visión clara. Función, sensación o sentimiento, pérdida, entumecimiento, hormiguero o alfileres y agujas. Funciones, balanza, pérdida de inestabilidad, como otros síntomas están lo que son los mareos vertiligos. Pérdida motora. Los síntomas y signos de pérdida motora incluyen debilidad, pérdida de la potencia, parálisis, pérdida total de la potencia, temblor, movimiento rítmico involuntario, especialmente las manos que manchan anormal. Manera inusual de caminar, el habla también puede verse afectada, por ejemplo, con ronquera, voz grave, como en las parálisis en las cuerdas vocales, la dificultad para hablar significa mala articulación, como la enfermedad del cerebro. Pérdida de conciencia. Los pacientes pueden describir la pérdida de paciente de varias formas. Como ejemplo, me desmayé, tuve un bloqueo, tuve convulsiones, entre otras. El principal diagnóstico diferencial es entre un ataque epiléptico y un ataque sincopar o desmayo. El síncope es una pérdida repentina del conocimiento debido a una falla temporal de la circulación cerebral. El síncope se distingue de una convulsión principalmente por las circunstancias en que ocurre el evento. Por ejemplo, el síncope suele ocurrir en la bipedestación asociada con una arritmia. A veces una convulsión e incontinencia urinaria, pérdida de control de la vejiga. Ocurre incluso en un ataque sincopal. Por lo tanto, ninguno de estos es específico para un ataque epiléptico. La clave es establecer la presencia o ausencia de síntomas podrómicos o síntomas que ocurren inmediatamente antes del ataque. Los episodios de síncope suelen estar procedidos por síntomas de mareo o aturdecimiento. En la epilepsia, las personas pueden recibir una advertencia conocida como aura de que va a ocurrir un ataque. Unit 27, the nervous system 2. The motor system. Examination of the motor system should include assessment of the following. Muscle work. Amount of muscle tissue. Look for signs of
wasting, muscle atrophy. Muscle tone, amount of tension in the muscle when it's relaxed. Tone can be increased, spasticity, or decreased flaccidity. Muscle power, stretch, coordination, the ability to use several muscles at the same time to perform complex actions. Gains, the manner of walking, reflex, reflex, involuntary movement, for example, in a tick or a tremor. Um, Case 80. On examination, her face show little or no expression. There was a tumor affecting male or his right hand. Tremor affecting mainly her right hand. She has a generally increased muscle tone, power, reflex, coordination, and sensation were within normal limits. Examination of her gains showed that she was slow to start walking, and had difficulty stopping and turning. Tendon reflex. Examination of the nervous system normally includes testing the tendon reflex, for example, the neck jack with the tendon hammer, also known as reflex hammer. The reflex might be asset zero diminished, negative or positive impacts. Possible. The plantar reflex are also checked. The normal plantar response is a downgoing movement, plantar reflection of the big toe, and outgoing toe, extension of a Babinski response is abnormal. Coma is in consciousness with a reduced responsible to external stimuli. That's to say, the patient is in coma. The patient is comatose. The Glasgow Coma Scale score is calculated as follows: eyes open spontaneously, 4. 2 speech, 3. 2 pain, 2 no, 1. Verbal responsible, oriented, 5. Confused, 4. Inappropriate, 3. Incomposable, 2. No, 1. Motor responsible, obeys, 6. Localizes, 5. Window draft, withdraw, 4. Repression, 3. Extension, 2. No, 1. El sistema nervioso 2. El sistema motor. El examen del sistema motor debe incluir la evaluación de las siguientes. Masa muscular, cantidad de tejido muscular, busque signos de desgaste, atrofia muscular, tono muscular, cantidad de tensión en el aumento de la espasticidad, potencia muscular, fuerza, coordinación, la capacidad de usar varios músculos al mismo tiempo para realizar acciones complejas, mancha, manera de caminar, reflejos. Te ve más adelante. Movimientos involuntarios, por ejemplo, el tic-tac o temblor. Aquí hay unos ATMOS, caso 80. En el examen, su rostro mostraba poca o ninguna expresión. Había un temblor que afectaba principalmente a su mano derecha. Generalmente había aumento en el tono muscular. La fuerza, los reflejos, la coordinación y la sensibilidad se encontraban dentro de los límites normales. El examen de la forma de andar mostró que era lenta para comenzar a caminar y tenía dificultad para detenerse y girar reflejos. El examen del sistema nervioso normalmente incluye la prueba de los reflejos de los tendones, por ejemplo, los reflejos de las rodillas, con un martillo tendinoso, también conocido como reflejo. Él puede estar ausente, cero, disminuido, negativo, normal, positivo o energético,
triple positivo. Los reflejos plantares también se controlan los reflejos plantares normales. La respuesta es un movimiento hacia abajo, 4, reversión plantar. El dedo gordo del pie, un dedo del pie um, hacia arriba, extensor o respuesta de Babinski es anormal. Coma. El coma es el estado de inconsciente en que se reduce a una respuesta externa a un estímulo. Los doctores pueden decir el paciente está en coma o el paciente está en estado de coma. Unidad 28, oncología. Neoplasm. A neoplasm is a normal new growth of tissue. Malignant neoplasms. Cancer are likely to spread and cause serious illness or death. Benign neoplasms do not spread and are less harmful. When speaking to patients, doctors generally say grow or tumor. You have a small growth in the bowel. You have a small tumor in the bowel. Um, a lump or swelling is a collection of tissue is a collection of tissues or fluid which is visible or palpable. It can be palpable, palpated or feel with the finger. A lump might be due to a neoplasm, but there are other causes such as inflammation or fluid accumulation. Patients say, I have a lump on the left breast. Doctors say there was a feel palpable mass in the liver. Malignant tumors are characterized by rapid growth and invasiveness. The tumor might invade local tissues or might spread to distract part of the body. Metastases. Neoplasms, which are the result of metastases, are called secondaries, as opposed to the original tumor, which is the primary. We have the result of the scan bag. Now I am afraid that they show that you have a small growth in the prostate. Fortunately, it appears to be at an early stage, and there is no sign of spread. So if we remove it, there is every chance of a complete cure. Symptom and sign of malignancy. The symptoms of malignant disease might be related to the site of the location of the tumor. For example, in a space occupying or lesion in the brain cause raised intracranial pressure and symptoms such as headache, vomiting, and visual disturbance. Tumor of the colon might structure or block the lumen and cause change in the bowel habit. Other possible symptom is malignancy included bleeding, pain, and weight loss. Case 55. 55. A 33-year-old man presented to GPS complaining of the painless lump on the right side of his neck, which had been present for about 2 months and it was enlarging. He had been feeling generally unwell and had lost about 5 kilogram in weight. He was also complaining of night sweat. He has no significant past medical history. Treatment of tumors. A tumor can sometimes be completely removed or excised by surgery. If it's not possible, for example, it is already metastasized to other parts of the body, it might be possible to destroy it. Might be possible to destroy it by radiotherapy or by chemotherapy. When a cure is not possible, palliative treatment is given
which is only intended to relieve symptoms. Oncología. Neoplasias. Una neoplasia es un nuevo crecimiento anormal de tejido. Es probable que las neoplasias malignas se propaguen y causen enfermedades graves o la muerte. Las neoplasias benignas no se diseminan y son menos dañinas cuando se habla de los pacientes. Los médicos generalmente dicen crecimiento o tumor. Tienen un pequeño burto en forma. Ah, tiene un burto o hinchazón. Un burto o hinchazón es una acumulación de tejido o líquido visible o palpable. Los pacientes dicen, tengo un bulto en el seno izquierdo. En la invasividad intestinal, el tumor puede invadir tejidos locales y diseminarse a partes distantes del cuerpo, denominada metástasis. Las neoplasias que son el resultado de metástasis se denominan secundaria, a diferencia del tumor original que es primario. Los médicos dicen había una masa firme y palpable en el hígado. Ya tenemos los resultados de la exploración y me temo que muestran que tiene un pequeño crecimiento en la próstata. Afortunadamente parece estar en una etapa temprana y no hay señales de propagación. Entonces, si lo eliminamos, existe la posibilidad de tener una cura completa. Am, si un tumor se describe como invasivo, tiene la capacidad de diseminarse, es, y signos de malignidad. Los síntomas como el dolor de cabeza, vómitos y alteraciones visuales bloquean la luz y causan cambio en el hábito intestinal. Otros posibles síntomas de malignidad incluyen sangrado, dolor de pérdida de peso. Esto es un caso ahora. Caso 55. Un hombre de 33 años se presentó a un médico de cabecera quejándose de un bulto indoloro en el lado derecho de su cuello que había estado presente durante aproximadamente 2 meses y estaba aumentando el tamaño. Se había sentido mal en general y había perdido unos 5 kilos de peso. También se quejaba de sudores nocturnos, no tenía antecedentes médicos significativos, tratamiento de tumores y a veces un tumor significativo. Tratamiento de tumores. A veces un tumor puede extirparse por completo o extirparse mediante cirugía. Si esto no es posible, por ejemplo, si ha hecho metástasis a otras partes del cuerpo, puede ser posible destruirlo mediante radioterapia o quimioterapia. Cuando la cura no es posible, se da un tratamiento paliativo que solo pretende aliviar los síntomas. Unit 29, Pregnancy and Childbirth. Childbirth. The expected date of delivery, ADD, is the date in which a woman is expected to give birth to the child that is currently pregnant with. It is calculated by adding 280 days or 40 weeks to the first day of the last menstrual period, LMP. Childbirth is also referred to a doctor as parturition. Delivery is the process of helping the child to be born. A spontaneous vaginal delivery, SVD, is a normal delivery. If there are complications, the baby might be delivered by cesarean section surgery removed. A full-term pregnancy is 40 weeks divided into 3 trimesters. A baby who is born before this is premature, and one born after 40 weeks is postmature. A baby who is born dead, for example, because the umbilical cord is around his neck, is stillborn. A pregnancy might end before term and spontaneously,
with a miscarriage, spontaneous abortion, or be deliberately terminate with an induced abortion, termination of pregnancy. Labor: the process by which the fetus and a placenta are pushed out of the uterus is called labor. It is divided into four stages. Some words which are combined with labor are premature labor, prolonged labor, spontaneous labor, induced labor, phase labor. Presentation and life. Fetal life is the position of the fetus in the urethra. The normal line is longitudinal, and the abnormal line is transverse. Fetal presentation refers to the part of the fetus which occupies the center of the pelvis canal and which the examining finger fear on vagina examination afterwards. The normal presentation is with the head. Virtuous presentation. Breath presentation means the buttocks are presenting. Breath is in a whole word for buttocks. And a normal presentation might require delivery by forceps. Embarazo y parto. El nacimiento esperado del niño desde que está embarazada. Se calcula por 40 semanas al primer día del último día del periodo menstrual. Los médicos también se refieren al parto como deliver. El parto desde 280 días o el parto de 280 días o el parto vaginal espontáneo es un parto normal. Si hay complicaciones, el bebé puede nacer por cesárea. El embarazo a términos de 40 semanas divididos en 3 trimestres. El bebé que nace antes de eso es prematuro. Uno que nace después de las 40 semanas es postmaduro. Un bebé que nace muerto, por ejemplo, porque tiene el cordón umbilical alrededor del cuello, nace muerto. El embarazo puede terminar antes del término espontáneamente, con un aborto espontáneo, o interrumpirse deliberadamente con un aborto inducido. Trabajo de parto. El proceso por el cual el feto y la placenta son expulsados del útero se llama trabajo de parto. Se divide en 4 etapas. Algunas de estas que se combinan con labor son presentación y labor prematura, labor prolongado, labor espontáneo y falsa labor. Presentación y mentira fetal. Es la posición del feto en el útero. La mentira normal es longitudinal, la mentira anormal es transversal, fetal y del feto que ocupa el centro del canal pélvico y que el dedo examinador siente en el examen vaginal. La presentación normal es con la cabeza de vértice. La presentación de nalgas significa que se presentan las nalgas. La presentación anormal pueden recurrir al parto forzado. Uniceris, the respiratory system. Cough. Cough is a common symptom of upper respiratory tract infection and lungs disease. A cough might be productive where the patient cough is a cough stumum, or non-productive where there is no sputum. A productive cough is often described as loose and non-productive cough as dry. Sputum or phlegm might be clear or white, mucus, yellow due to the presence of pus, purulent, or blood stained as hematosis. A doctor has examined a patient who complained of a cold.
Doctor, how long have you had the cold? Mr. Hinton, oh, for years. Do you smoke? I used to smoke heavily, but I gave up years ago. Do you cover any plural? Yes. What color is it? Usually yellow. Have you ever noticed any blood in it? No. Any problem with the breathing? Yes, I get a very short of breath. I had to start halfway at two stairs to get my breath back. The doctor write in the patient case note. CO dyspnea and cough. C. Purulent spontaneous for years. No hematosis. Auscultation. The doctor is examining Mr. Hinton's chest. Take deep breath in and out through your mouth. Good. No say 19.9. Now. Good. Now say 19.9. Listening to the chest with a stethoscope might reveal the presence of sounds apart from the normal breath sounds. There are two main kinds of other sounds. Croakles, which sound like hails being rubbed together and suggest the presence of fluid in the lungs. Whistles, which are more musical sound like whistling and indicate lowering on the airways. The sound of asthma patients breathing is called a wheeze. The sound of hair or heart, the sound heard when the pleural surface are inflamed as a pleurisy is called a pleural rule. The doctors asked Mr. Hinton to say 99 to check the vocal resonance, which might be increased in a pneumonia or decreased as a pneumothorax. After examining Mr. Hinton, doctor added to his note LO chest, early inspiratory crackle, both lungs base plus aspiratory widths. Unidad 30, el sistema respiratorio. El sistema respiratorio, la tos, el sistema respiratorio. La tos es un síntoma común de la enfermedad de infección del tracto respiratorio superior. Una tos puede ser productiva cuando el paciente expulsa espunto o no productiva cuando no hay espunto. Una tos productiva a menudo se describe como suelta o una tos no productiva como seca. El espunto o flema puede ser claro a blanco mucoide amarillo o blanco mucoide amarillo debido a la presencia de pus purulento o manchado de sangre, como en la hemotisis. Un médico está examinando a un paciente que se queja de tos. El médico Hilton, médico y el señor Hilton. El médico, ¿cuánto tiempo hace que tiene tos? Mr. Hilton. Señor Hilton. Durante años. ¿Fuma? Solía fumar, pero lo dejé hace un año. ¿Tose alguna flema? Sí. ¿Qué color es? Generalmente amarillo. ¿Alguna vez has notado de sangre en él? No. ¿Algún problema con tu respiración? Sí, me falta mucho el aire. Tengo que parar la mitad de escalera para recuperar el aliento. Auscultación. El médico está examinando el pecho del señor Hilton. Inhale y exhale profundamente a través de su escuche el tórax con un estetoscopio y puede revelar la presencia de sonidos. Además de los sonidos respiratorios normales, hay dos tipos principales de sonidos adicionales. Crepitales, que suenan como los pelos que se frotan entre sí y sugieren la presencia de líquido en los pulmones, o torácica, crepitantes, inspiratorios tempranos, ambas bases pulmonares, sinabilares, expiratorias, sinabilantes, que son más sonidos musicales como sílabos, y indica
estrechamiento de las vías respiratorias. El sonido de la respiración de un paciente con asma también se llama sibilancia. El sonido que se escucha cuando las superficies pleurales están inflamadas, como en la pleurasia, se llama roce pleural. El médico pide decir 99 para verificar la resonancia vocal, que puede aumentar, como en la neumonía, o disminuir, como en la neurotórax, en el neurotórax. También, o sea, después de examinar al señor Hamilton, el médico agregó sus notas. The skin one, unit 31. Some type of skin lesion, medical term, macule, common words, part, feature is not right about the surface of the skin. Medical term, papule, common words, part, feature, raised above the surface of the skin. Medical term, nodule, common word, lump, feature, a large papule. Terminal, medical term, vesicle, common word, small blister, a feature filled with fluid. Medical term, bulla, common word, blister, feature, a large vesicle. Medical term, posture, common word, posture, feature, filled with pus. Medical term, crush, common word, scab, feature, dry blood, etc. in the surface of the skin. Medical term, scales, common word, scales, feature, a thin layer of epidermis separated from the skin. Medical term, cicatrice, cicatrice, plural, cicatrices, common word, scars, feature, a mark on the skin after healing. Medical term, nevus, common word, beer mark, feature, a colored skin lesion present at beer. A medical term, fleshy nevus, common word, mole, feature, a raised brown nevus. Medical term, verruca, common word, wart, feature, a nodule produced by a HPV. Medical term, fauco, common word, boil, feature, a large pustule on the, or skin acids. Rashes. A single skin lesion can be regular or irregular in shape. When there are multiple lesions, especially macule or papules, the result is a rash or spots in common language. For example, the rash of an infectious disease such as rubella. A rash is said to erupt or break out. My little boy has broke out in a spot all over his body. My little boy has broken out in a rash all over his body. The following features of skin lesion are usually noticed: location, size, shape, color, type. For a rash, note also distribution, widespread on many parts of the body or localized in one on one part only. Grumping is scattered, more or less eventually spread out, or in clusters, small groups. Unit 32, the skin 2. An injury to the skin. Here is an extract from a medical website. Mechanical injuries to the skin are divided into those caused by blunt force, such as punch from the first piece, and those caused by the sharp force, such as of a knife. Injury from blunt force. An abrasion, also called graze or scratch, is a superficial surface injury involving only the epidermis, which have been removed by friction. A scratch is nil as a fingernail scratches, where a graze involves a wider area, as a vibration caused by dragging part of the body over a rough surface. A contusion, also called a bruise, is an injury that caused when blood vessels in the skin are damaged. A laceration, also called a tear, is a wound involving both of the dermis and epidermis. It is easily distinguished from penetrating
or incisive wound by it is irregular age and related lack of bleeding. Injury from sharp force. An incision wound is called a cut. It's a break in the skin where the length of the wound on the surface is greater than the depth of the wound. For example, a wound caused by a razor blade. The depth of the penetrating wound is greater than the superficial length of the wound. For example, scalp wound caused by a knife. Case reports. Read the case report to compare it with the illustration. Case 2. A 9-year-old boy presented to the accident and emergency department after he stumbled in a field while running in the woods. He had received a blow on the head from a rock and had been scratched by bushes. On examination, a vertical laceration 1 centimeter long was not on the right of his nose, just right on the middle line. And they were a number of superficial scratches on the right side of his forehead. He, his right upper lip was merely confused. Sores. Uh, the the word sore is popular form for many different types of skin lesions, especially infected lesions. A pressure sore is a skin ulcer caused by pressure. For example, the pressure of laying in bed for long periods, also known as the bed sore or the cubitus ulcer. A cold sore is a lesion caused by hair Albert simplex. La piel 2, unidad 32. Las lesiones mecánicas en la piel se dividen en las causadas por un objeto contundente como un puñetazo, a las causadas por una fuerza cortante como un cuchillo, lesiones por fuera contundentes, una abrasión también llamada raspadura o rasguño es una lesión superficial que afecta solo la epidermis que ha sido eliminada por fricción. Un rasguño es lineal como en los rasguños de las uñas, mientras que un rozamiento involucra un área más amplia, como en las abrasiones causadas por arrastrar la parte del cuerpo sobre una superficie rugosa. Una contusión, también llamada hematoma, es una lesión que se produce cuando se dañan los vasos sanguíneos de la piel. Una laceración, también llamada desgarro, es una herida que afecta tanto la dermis como la epidermis. Por lo general se distinguen las heridas penetrantes o incisivas por sus bordes irregulares y la falta relativa de sangrado. Lesiones por fuerza cortantes. Una herida incisa, también llamada corte, es una ruptura de la piel donde la longitud de la herida en la superficie es mayor que la profundidad de la herida. Por ejemplo, una herida causada por una hoja de afeitar. Caso clínico. Lea el caso clínico y compárelo con la ilustración. Caso 2. Más oscuro. La profundidad de una herida penetrante es mayor que la longitud superficial de la herida. Por ejemplo, una herida punzante causada por un cuchillo. Un niño de 9 años se presentó en el departamento de accidentes y emergencia después de tropezar y caer mientras corría en un bosque. Había recibido golpes en la cabeza con una roca y había sido aruñado por arbustos. A la exploración de una laceración vertical de 1 centímetro largo, se notó que en el puente de su nariz, justo a la derecha de la línea media, había una serie de rasguños superficiales en el lado derecho de su frente. Su párpado superior derecho estaba levemente contusionado y envenenado. um, La palabra llaga es un término popular para muchos tipos de diferentes lesiones cutáneas, especialmente lesiones infectadas. Una úlcera por presión es una úlcera de la piel causada por una presión. Por ejemplo, la presión de permanecer acostado en la cama durante periodos prolongados, también conocida como úlcera de presión o úlcera por descúbito. Un herpes labial es una lesión causada por un herpes simple. Unit 33, the urinary system. Urinary symptoms. Urine is formed in the kidney and stored in the bladder until it is passed or
voided. I had some pain when I pass water. I had some pain when I pass pee. Are you having any trouble with your water works? Doctor and Mr. John, are you having any trouble with your water work? Well, I just been to have to go to the toilet more than often than I used to. How often is that? It depends, but sometimes it is every hour or every more often. What about at night? Do you have to get out at night? Yes, nearly. Always 2 or 3 times. Do you get any burning or pain when you pass water? No, not usually. Do you have any trouble getting started? No. It is extremely normal. Is there still a good strong fluid? Perfect, not quite so good. Perfect, not quite so good as I used to be. Do you ever lose control of your bladder? Any leaking or dribbling? Yeah, well, perfect, a little dribbling from time to time. Have you ever passed blood in your urine? No, never. Common urinary symptom and their definition. The frequent passing of urine. This dysuria, boring or scabbing pain in the urethra when passing urine. Noturia, urination at night. Urgency, urgent needs to pass water. Uh, Hesitancy, difficulty starting to pass urine. Urinary incontinence, involuntary passing of urine, hematuria, macroscopic blood in the urine, urinalysis. Urinalysis is an analysis of the urine. Simple screening tests of urine are carried out with a rate stream. For example, clinicians for the detection of glucose. More detailed tests are carried out in a laboratory on a specimen of urine. Typical specimens are mainstream specimen (MSU) and a catheter specimen (CSU). Microscopic examination might reveal the presence of red blood cell, red blood cell, put cell, or CATs. CATs are solid bodies formed by the protein of cell. Plus signs are used in case note to indicate abnormal findings. A small amount possible is described as a trace. For a large amount, uh, uh, three possible the word gross or markets can be used for example gross hematuria when there is nothing in the word name is common. El sistema urinario, síntomas. Síntomas urinarios. La orina se forma en los riñones y se almacena en la vejiga hasta que se expulsa o se elimina. Los pacientes pueden decir, tengo dolor cuando orino. Los doctores pueden decir, um, ¿estás teniendo algún problema cuando tú orinas? Um, Doctor. Doctor y señor Jones, ¿está teniendo algún problema con su sistema de abastecimiento de agua? Él responde, bueno, a menudo de lo que solía hacerlo. ¿Con qué frecuencia es esto? No, nunca, casi nunca tengo síntomas urinarios um, y dice, esto depende, pero son algunas veces es una cada una hora o más frecuente. ¿Qué acerca de la noche? ¿Está teniendo que levantarse? Sí, casi siempre dos veces. ¿Tiene o sea, le quema o siente algún dolor cuando orina?
Y dice, no, no usualmente. ¿Tiene algún problema cuando empieza a orinar? No. Hay una, está una, si sigue con una, lo suficientemente, con una presión suficientemente fuerte. Ah, eh, no. No tan bien como solía ser. ¿Tiene alguna pérdida de control de su vejiga? ¿Alguna gotea o gotero de pipí? Bueno, el, algunas veces, de vez en cuando, ¿tiene le aparece tiene algo de sangre en la orina? Y dice, no, nunca. Frecuencia para orinar, disuria, quemadura o dolor cuando orina, noturia, orinar de noche, urgente, necesidad de orinar, eh, eh, exi- eh, existencia, dificultad comenzando a orinar, incontinencia urinaria, involuntad, orinar involuntariamente, hematuria, um, sangre en la macroscopía de la orina. Análisis de orina. El análisis de orina es el análisis en donde se hacen pruebas de detención simples de la orina que se llevan a cabo con tiras de reactivos, por ejemplo, la clínica de la detención de la glucosa. Las pruebas más detalladas se realizan en un laboratorio o en un espécimen de orina. Las muestras típicas son un espécimen de sentido medio y un espécimen de catéter. El examen microscópico puede revelar la presencia de glóbulos rojos, células pus o fundiciones. Los mordes son un cuerpo sólido formado por proteínas o células. Las señales que más se utilizan en las notas de la caja para indicar el hallazgo anormal es una pequeña cantidad positiva. Se describe como un rastro para una gran cantidad positiva. Se pueden usar palabras brutas o marcadas, por ejemplo, hematuria bruta, como no hay nada, o la palabra nil es común. Unit 34, Basic Investigations. Ophthalmoscopy. An ophthalmoscopy allows the doctor to examine a part of the eyes, the iris, lens, retina, and otitis. The best result for examination is done with the demand or lowered, like to allow the pupil to maximally dilate or widen. A topical mydriatic solution might be applied to the eye to eye dilatation. The patient is then asked to fixate on a target for the duration of the test. Blood pressure. um, Gauge, a physiomanometer, earpieces, a stethoscope, hip pieces, bell, diaphragm, bump, cups, bubble, bowl. Talking about blood, during venipuncture, the phlebotomist, a technician who takes blood, insert a needle into the vein and withdraw blood into a specimen tube, which is sent to the hematology laboratory for analysis. Usually, the phlebotomist can find a vein in the inner part of the elbow and the antecubital fossa that is easily accessible to may up to some she may apply
a tourniquet, a tight band about the side, or the patient might be asked to clean their hand to make a fix in order to make the vein more prominent. Afterwards, the patient might be asked to press light on a dressing, usually a piece of gas to help the blood to clot and then to prevent swelling and hematoma, a black and blue mark or a bruise where the vein was punctured. Investigaciones básicas. Oftalmoscopía. Un oftalmoscopio permite al médico examinar todas las partes del ojo, iris, la lente, la retina y el disco óptico para obtener los mejores resultados. El examen se realiza con luces atenuadas o bajadas para permitir que el alumno que la retina o el lente se dilate o se ensaya al máximo. Se puede aplicar una solución médica tópica al ojo para ayudar a la dilatación. Luego se le pide al paciente que se fije en un objetivo durante la duración de la prueba. Tomando sangre. Durante la venopunción, el flebotomista, un técnico que toma sangre, inserta una aguja en una vena y retira sangre en un tubo de muestra que se envía al laboratorio de hematología para su análisis. Por lo general, el flebotomista puede encontrar una vena en la parte interior del codo, la fosa antecubital, que es fácilmente accesible. Puede aplicar un torniquete, una banda apretada sobre el sitio o se le puede pedir al paciente que aprenda apriete su mano para hacer un puño, para que la vena sea más prominente. Posteriormente se le puede pedir al paciente que presione ligeramente en un apósito, generalmente una pieza de gasa, para ayudar a la sangre a hacer coágulos para evitar la hinchazón y un hematoma. Thank you for watching, teacher.